Namaste. Namaste. Today we will start Bhagavad Gita, 4th chapter, 42 verse. 今日私たちはバガバットギーター4章42節を始めます。 So first we will chant the mantra Sahana Bhavatu. まずサハナーババトゥのマントラを唱えましょう。Om Sahana Bhavatu Sahano Bhunaktu Sahaviryam Karavavahe Tejasvinavaditamastu Ma Vidvishavahe. Om Shanti Shanti Shanti. So we'll chant the verse number 42. では、節は42節から演唱します。Tasmadajnanasambhutam Tasmadajnanasambhutam Hristam jnanasinatmanaha Hristam jnanasinatmanaha Chitvainam samsayam yogam Chitvainam samshayam yogam Atishto-tishta bharata. Atishto-tishta bharata. One more time. もう一度です。 Tasmadajnanasambhutam Tasmadajnanasambhutam Hristam jnanasinatmanaha Hristam jnanasinatmanaha Chitvainam samsayam yogam Chitvainam samshayam yogam Atishto-tishta bharata. Atishto-tishta bharata. So, this 42nd verse here starts with the word tasmat. この42節はタスマートという言葉で始まります。 In the verse, if you see, the first word is tasmat. 節を見てみれば一番最初の言葉はタスマートという言葉です。 So, tasmat means therefore. タスマートの意味はその結果として。 So, when you hear therefore, that means it shows, so there is some past link to this context. その結果としてというときは、この文に過去との関連があることを示します。 Okay, so usually the line starts with yasmat. 通常、文はヤスマートで始まります。 Okay, so yasmat means since. ヤスマートというのは何々なので何々だからという意味です。 Okay, since, therefore, in English also, since this is so, therefore, that is that. 英語でもそうですが、何々なのでこうである、そのようになります。 Okay, without yasmat, there cannot be tasmat. ヤスマートなくてはタスマートはありません。 Okay, so this yat and tat or yasmat and tasmat always remain together. ヤット、カット、そしてヤスマート、タスマートは常に共にあるべきです。 Okay, this word, these two words, they are so together, so they cannot remain one without another. これらの言葉はお互いに関連が非常に深いので、一語では、その組になるものなしでは一語で単体で、ありえません。 Okay, grammatically, it is called nitya sambandha. 文法的にそれはニッティアサンバンダと呼ばれます。 Nitya sambandha means permanent relationship. ニッティアサンバンダというのは永続的な関係の意味です。 Okay, why I am discussing this point is because here Lord Krishna immediately starts with yasmat, なぜ tasmat. なぜこの点を述べるかといえば、クリシュナ神は直接タスマートから始めているからです。 Okay, since Krishna started this verse from tasmat, therefore Bhasyakara starts his introduction from yasmat. クリシュナ神が直接施設をタスマートで始めているために注釈者はヤスマートという何々なので
という言葉で始めていま Okay, す。 you can look at the commentary of Shankaracharya which you are having within your hand. 皆さんお手元にあるシャンカラーチャーリアの注釈をご覧になってください。 Okay, so it starts with Yasmat. 注釈はヤスマートで始まっています。 And Krishna starts with verse with Tasmat. そしてクリシュナが施設をタスマートで始めます。 Okay, let's get into the commentary, the introduction commentary of Shankaracharya. ではシャンカラーチャーリアの序文の注釈を見ていきます。 Yasmat karma yoga anushtanad ashuddhikshaya hetuka jnana samchinna samsayaha na nibadhyate karma vihi. Since one's doubts have been destroyed. 自らの疑いが破壊されたので、 Okay, samchinna samsaya. Samchinna samsaya means since the doubts have been destroyed. サンチンナサンシャヤというのは、自らの疑いが破壊されたのでという意味です。 Okay, samchinna. Chinna means cut off. チンナというのは引き裂かれる、切り刻まれるという意味で Okay, す。 samchinna. When some is added, that means very well. そしてサンがついているので、よく切り刻まれる、よく引き裂かれるの意味です。 Okay, samyak chinna means very well cut off. 山脈チンナというのは非常によく細かく切り刻まれる、ズタズタに引き裂かれるの意味です。 Okay, so cut off very well into pieces. 細かく、切り刻まれるという意味です。 Okay, so what is cut off very well? 何が細かく切り刻まれたのでしょうか。 Okay, so those doubts were very well cut off into pieces. 疑いが細かく切り刻まれました。 Okay, the doubt is not one or two, it is a condition of the mind. 疑いは一つ、二つではなく、それは心の状態です。 It is a cluster, it is together. それは、一緒にまとまっているものです。 Okay, so that need to be cut into pieces. それが細かく切り刻まれるべきです。 Okay, how all those doubts were cut into pieces? どうやってそれら疑いの数々が細かく切り刻まれたのでしょうか。 Okay, by what? 何によって切り刻まれたのでしょうか。 Okay, jnanam samchinna samsayaha. So those doubts were destroyed by the power of wisdom. それらの疑いは、ジュニアーナンによって、細かくジュニアーナンの力によって、知恵の力によって細かく切り刻まれま Okay, した。 only the power of wisdom, the doubts were cut off. 知恵の力だけが疑いを切ることができます。 Okay, how did it happen? それはどうやって起こったのでしょうか。 Okay, how it is possible? それはどうやって可能でしょうか。 Okay, ashuddhi kshaya hetuka. It is because all impurities have washed away. それはすべての不純物が洗い流されることによって起きました。 Okay, which are the impurities? 不純物というのは何のことでしょうか。 Okay, so the impurities, which are the impurities which are there? 不純物というのはどこにあるのでしょうか。 Okay, impurities in the form of desires. それは欲望の形であります。 Okay, desires and groups. There are not one or two desires and other groups. 欲望というのは一つや二つではなく、いくつも集まっています。 Okay, so they all were destroyed by the power of wisdom. そしてそれらがすべて知識や知恵の力によって破壊されます。 Okay, how these impurities or ashuddhikshaya happen? そしてその、不純物アシュッティクシャヤというのはどうやって起こったのでしょうか。 Okay, saying karma yoga anusthana by practicing the karma yoga. それはカルマヨーガを行うことによってです。 Okay, so always we always the Vedanta repeats again and again about the karma yoga. ベータアンタにおいてはこのカルマヨーガが何回も繰り返されます。 So karma yoga is the very important for jnana yoga. カルマヨーガはジュニアーナヨーガに非常に重要です。 Okay, if you don't practice the karma yoga, then knowledge will not be established in the heart. カルマヨーガを行わなければ
心に知識が確立されません。 Okay. Our heart is always dirty with the desires. 私たちの心は常に欲望で汚れています。 Okay. So not only desires, it's a group like a hatred. You know, hatred is one thing which is lying in our heart. 欲望だけではなく、憎しみも心にあります。 Even the fears, unnecessary fears are surrounded to our heart. そして不必要な恐れも私たちの心を取り囲んでいます。 And all the time we are in sorrow. そして私たちは常に悲しみにあります。 Okay, our heart is always covered by the bad quality called sorrow. 私たちの心は常にこの悲しみという否定的な質によって覆われます。 Okay, so this desire, the hatred, the fear, the sorrow, they always cover the entire space of the heart. これら欲望、憎しみ、恐れ、悲しみなどが心の場所をすべて覆っています。 Okay, there is no space left out for the knowledge. 知識のために場所は残っていません。 Okay, that's why these are called ashuddhi. ですからこれらはアシュッティと呼ばれます。 Ashuddhi means impurities. アシュッティというのは不純物のことです。 Okay, so these impurities have to be cleaned. そしてこれら不純物は取り除くことが必要です。 Okay, this is the first thing, that the impurity has to be cleaned and the heart has to be made pure. これらの不純物をきれいにして、そして心をきれいにすることが求められます。 Okay, only then the knowledge will be established. そうして初めて知識が確立します。 Okay, so now let's understand what is the difference between karma yoga and karma. そして次にカルマヨーガとカルマの違いについて理解したいと思います。 The two words we are hearing the word karma. Karma means action. カルマ、2つの言葉を聞いていますが、カルマというのは行為です。 Okay, and karma yoga. The difference between karma and karma yoga. These two words let's understand. カルマとカルマヨーガの違いをどうぞ理解しましょう。 Okay, in the karma, the doership remains. カルマにおいては行為者状態、行為者であるという状態が残ります。 Okay, the doership and the enjoyership, these two remains in the karma. 行為者である状態と享受者である状態がカルマにおいてはあります。 Okay, I have done this karma, so I must enjoy the result. このカルマを、この行為を行ったから結果を楽しむべきだということです。 When we go to work in a company, so what do we say? 会社に仕事に行くとき私たちは何と言うでしょうか。 Okay, I will work, but what I will get, how much salary I will get it? 働きますが、私は一体いくらお給料をもらえるんでしょうか。 Okay, what are the other benefits I will get? そしてまた他にはどんな特典があるんでしょうか。 Okay, then I will compare whether I should work in this company or I will go to some other company. そして、この会社で働くべきか、あの会社にすべきかと比べます。 Only after knowing the results. それは結果を知ってそうします。 Okay, so this is called karma. その状態がカルマです。 Okay, before doing the action, we have already decided the result, what I am going to get it. 行為をする前にすでに何を得るべきかという結果を考えています。 Okay, then what is karma yoga? では、カルマヨーガの方は何でしょうか。 Okay, karma yoga is the same karma. カルマヨーガというのも同じ行為、カルマです。 Okay, the action continues, but without the doership. 行為は続きますが、そこに、行為者であるという状態がありません。 Okay, the doership and enjoyership is not there. 行為者状態と行為者状態がありません。 Okay, so whether the ego is there or ego is not there, that is the difference between karma yoga and karma. エゴがそこにあるかないかがカルマとカルマヨーガの違いです。 This is the important point here. それは重要な点です。 In karma, the ego is very much there. カルマにおいて、行為においてエゴは確実にあります。 I am doing this action. 私がこの行為をしています。 I am going to get the result, I am going to enjoy it. 私がその結果を得てそれを楽しみます。 Okay, with this expectation, I am doing the karma. この期待のもとに私は行為を行います。 But in case of karma yoga, this doership and enjoyership is not there. しかしカルマヨーガにおいてはこの
行為者状態と享受者状態がありません。 Okay, so this is the difference between karma and karma yoga. それがカルマとカルマヨガの違いです。 Okay, the scriptures don't advise to give up the action. 聖典は行為をやめるべきだと勧めていません。 Okay, one should not give up the karma at any period of time. 行為というのは、カルマというのはいついかなる時もやめるべきでないものだと言います。 But what the scripture advice? しかし、聖典が勧めているのはどんなことでしょうか。 Okay, just give up the presence of ego. エゴの存在を放棄してください。 Okay, so just take out the ego from the action. 行為からエゴを取り除いてください。 Okay, then the doership and enjoyership is not there in the action. そうすれば、行為においてそこに行為者状態と享受者状態はありません。 Okay, then what will happen? そうしてどうなるでしょうか。 Even our day-to-day action will become the karma yoga. そうすれば、日常の普通の行為でさえカルマヨーガになります。 Okay, all the action we do day-to-day time, so those also will become karma yoga. 日常行う私たちの行為すべてがカルマヨーガになります。 Okay, so our ego is always waiting before any action that how much result I am going to get it. 私たちのエゴは行為が始まる前からどのくらいの結果を得られるのかと待っています。 Okay, I have to enjoy the karma phala, the result of my action. 私は自分の行為の結果であるカルマパラを得るべきです。 Okay, but whereas in the form of the karma yoga, it says I am doing the karma not to get the result. しかし、カルマヨーガの場合は私が行為を行うのは結果を得るためではありません。 Okay, then why are you doing the action? それならば、なぜ行為をするのですか。 Okay, if you are not expecting any result, then why are you performing the action? 結果を期待しないのならば、なぜ行為をするのでしょうか。 Okay, because I have to do something in my lifetime. なぜならば私は生きている人生において何かをすべきだからです。 Okay, I cannot remain without the action. 私は行為しないで、何もしないではいられません。 Okay, so I have to do something. 私は何かせねばなりません。 Okay, so in that case, let me continue those karma for the purpose of pleasing the Lord of the universe. そうであれば、行うこと、カルマを全世界の主を喜ばせるためにします。 Okay, I'm not doing the karma for pleasing myself, my ego, but to please the Lord of the universe. 私はカルマを自分のエゴを喜ばせるためではなく、全世界の主を喜ばせるためにします。 Okay, this thought will make our karma, the day-to-day action, into karma yoga. この思考が私たちの日常の行いをカルマヨーガにします。 And that will naturally purify our heart. そしてそれが自然に私たちの心をきれいにします。 Okay, I hope you understood the purpose of karma yoga. カルマヨーガの目的を理解してくださったことを願っています。 Okay, whether performing the karma or karma yoga, what is the merit I will gain? しかしカルマであろうとカルマヨーガであろうと私が得られる利点は何ですか。 Okay, now this second question will arise in our mind. この2番目の疑問が心に浮かびます。 Okay, anyway, the karma is the same, the action is same. 行為自体、カルマ自体は同じです。 Okay, action is same. Whether you say it is karma or you say karma yoga, what is the outcome I am going to get it? カルマ自体、行為自体が同じならば、カルマであろうとカルマヨーガであろうとそこから得られる結果というのはどんな利点が得られるのでしょうか。 Okay, for that reason, Bhashyakara says, Na nibadhyate karma vihi. So, you are not bound by those karma. それに対して注釈者が言っているのは、それによってあなたはカルマに縛られることはないと言います。 Okay, in the name of karma yoga, the action what you perform, you will not get bound by those karma. カルマヨーガという名のもとで行われる行為に縛られることがなくなります。 Okay, this is the point here. それが重要な点です。 Okay, we have studied the last time, you remember that every action normally binds the soul. 前回勉強しましたが、すべての行為は
通常魂を縛ると習いました。 Every little action we do with the ego, we have to take birth. どんな小さな行為でもエゴと共に行ったものは私たちを誕生させる原因となります。 Okay, any little action will be giving the result either papa or punya. どんな小さな行為であってもそれはパーパとプンニャの結果をもたらします。 If it is papa, then we have to suffer. We have to take birth to suffer. そしてパーパの結果であれば私たちは再び生まれてそれを苦しみます。 If we do punya karma, then we have to take birth to enjoy. そしてもしそれがプンニャの結果であれば生まれてそしてそれを楽しみます。 Okay, for suffering or for enjoying, we have to take the future birth. 苦しむために楽しむために未来の生を得ることになります。 Okay, but by the karma yoga, these bondages are ends. しかしカルマヨーガによってその束縛が終わります。 Okay, so but if you see the mechanically, the technically, whether it is karma or karma yoga action remains the same. しかし、技術的な点を、仕組みの点を言えば、カルマであろうとカルマヨーガであろうとその、行為というのは同じです。 Okay, the action never changes. 行為自体は変わりません。 Okay, the action is same, only the attitude differs. 行為は変わりません。行為自体は何ら変わりませんが、それに対する姿勢が違います。 Okay, but if the karma remains same, the action remains same, then why those action will not bind if it is in the form of karma yoga? しかし、行為自体が同じであれば、カルマヨーガが縛らないのは、束縛しないのはなぜでしょうか。 Okay, here this is the question here. Now the third is a third question. それは3番目の疑問です。 If karma, the action is same for the karma and for the karma yoga, then why the action will not bind me? カルマに対しても、カルマヨーガに対しても、カルマ自体は、行為自体は同じであれば、なぜそれが束縛とならないのかと疑問に思います。 Okay, for that, before already Krishna has explained this point. それに対してはもうすでにクリシュナが以前に説明してくれてい Okay, ます。 what he has explained? どんな説明だったでしょうか。 Okay, Jnanagni Dagdha Karmatvat Eva. It is because those karma, the actions get burnt away. それはなぜならば、それらのカルマ、行為が燃え尽きているからです。 Okay, all the karmas are burnt by the fire of knowledge. それらのカルマはすべて知識の炎によって燃え尽きています。 You remember the Jnanagni Dagdha Karmani Bhasmasat Kurute Tatha. So he is saying all the action, it will be burnt by the fire of wisdom. すべての行為は知識の炎によって燃やされると以前に勉強しました。 And also we have seen the example, the seed, the roasted seed. そしてまた、いった種の例も勉強しました。 Okay, this example, the roasted seed, we can understand better. いった種の例でよく理解できます。 Okay, when the seeds are roasted, it is very tasty to eat. 種は、いれば焙煎されれば、とても美味しくなります。 Okay, so roasted seed, we enjoy. You know, the pumpkin seed, or there are so many seeds when you roasted, it is very tasty. かぼちゃの種、いったかぼちゃの種などいろいろありますが、いった種は美味しいものです。 But the roasted seed, if you sow it, then it will not sprout. しかし、いってしまった種は埋めても芽を出しません。 Okay, so sometimes, you know, the roasted seed and the normal seed, by seeing, there is no difference at all. 時々、いった種と普通の種を見ても見かけ上は違いが分かりません。 Okay, because it is roasted, if you sow it, there is no seed, the plant will not come up. 切られているので、それを植えても何の芽も入っていません。 Okay, so you can enjoy by eating, but you cannot plant it. 食べることによっては美味しいですが、しかしそれは植えることには使えません。 Okay, similarly, the karma performed without ego is like a roasted seed. それと同じように、エゴなしで行ったカルマもいった種のようなものです。 Okay, that's why karma yoga, when you do, you will enjoy the karma.
カルマヨーガを行うとカルマを行為を楽しみます。 Okay, you can see all the karma when you do without any desire prompted action. So those actions are very, you enjoy very much. 欲望によって駆り立てられた行為ではない行為を行うとそれは非常に楽しめるものです。 But normal karma, we are always suffering. しかし通常の行為というのはカルマというのは苦しみを伴います。 Sometimes it's really painful. 本当に苦しい時もあります。 Okay, but whereas when we do karma without any expectation, then these karmas are very enjoyable. しかし期待しないで行うカルマはとても楽しいものです。 Okay, so this what we have discussed so far, this is the one reason for yasmat, since for the tasmat, what Lord said. ここまでで学んだこのことが、ヤスマート何々ゆえにと主が言っていることです。 Okay, Bhashyakara explains why Lord started from the tasmat. バーシャカーラは注釈者はなぜ主はタスマートで始めたのかとそこで説明します。 Okay, the above was the first reason. その今述べたのがまず第一の理由です。 He's giving 2 to 3 reasons for why Lord has started from the tasmat. なぜ主はタスマートで始めたのか2つ3つの理由を述べています。 Okay, now Bhashyakara gives the second reason for yasmat. そして、これから注釈者は、第2番目のそのヤスマートの理由を述べます。 Okay, yasmat cha jnana karma anusthana vishaye sansayavan vinashyati. Now Bhashyakara reminds us that Krishna said before sansayatma vinashyati. 今、注釈者は、クリシュナが、前に言ったことをサンシャヤートマビナシャティということを私たちに思い出させようとしています。 Okay, we have studied, remember, sansayatma vinashyati. The persons having doubt get destroyed. サンシャヤートマビナシャティというのは疑う人は破壊されるという意味でした。 Okay, so doubt means there are so many kinds of doubts are there. そして疑いといっても多くの種類があります。 Okay, sometimes you doubt whether I should go left or right. 時に私たちは右に行くべきか左に行くべきかと考えます。 Okay, so is it not a doubt also? それも疑いの一種ではないですか？ Okay, I want to walk from here to station. 私はここから駅まで歩いていこうと思います。 But now I have forgotten whether I should go for left or right. しかし、その途中で自分は右に行くべきか左に行くべきかを忘れてしまいました。 So I have doubt. それで自分は疑問を持ちます。 Okay, so is it that doubt Krishna is talking about? そんな種類の疑問のことをクリシュナは言っているのでしょうか？ Not those kind of doubts. いえ、そういった種類の疑問ではありません。 Then what kind of doubt Krishna is talking で here? は、クリシュナが言っているのは一体どんな種類の疑いでしょうか？ Okay, for that Bhashyakara says, Jnana karma anusthana vishaye. So the one who is doubts is about practicing the jnana and karma. それに対して注釈者は、ジュニャーナとカルマの実践に対する疑いだと言っています。 Okay, not the real doubts, but the doubt about the jnana and karma. そういう、先ほどの疑いのようなことではなく、知識や行為の実践に対する疑いです。Jnana means knowledge. ジュニャーナというのは知識です。 Karma is the action. カルマは行為です。 Okay, so life is very simple. The jnana karma are very simple. 人生はとても単純です。ジュニャーナとカルマは難しくありません。 Okay, simply do the action, the day-to-day action. Simply go on studying scripture and you get the knowledge. ただ日常の行為を行い、そして聖典を学べば知識が得られます。 Why do you create doubts on those? なぜそれに対して疑いを自分は作るのでしょうか？ Okay, the scripture says, you will get enlightenment. 聖典はあなたは悟りを得られると言います。 Is it really true? そんなことは本当にできるんでしょうか？ Okay, there is saying the explanation about the heaven and hell. そして天国と地獄に関しての説明があります。 Okay, are they really there? 本当にそんなところがあるんでしょうか？ Okay, if I do the action without any result, will I really enjoy? もし結果を求めずに行為をしたら本当に楽
楽しめるんでしょうか。 So this is the jnana karma vishaye you are having the doubts. このように、ジュニアナとカルマに対して自分は疑いを持ちます。 Okay, and these doubts destroys that person. そしてその疑いはその人を殺します。 Okay, the one who has doubts about this practice of jnana and karma, that person gets destroyed. 知識と行為の実践に関して疑う者は滅びると述べています。 Okay, now let us try to get into the verse. Or first let's make the verse into prose order. では次は詩節ですが、まず最初に詩節を3分の順序にしてみましょう。 Okay, it is in the poetry order. それは、詩の形になっています。 Okay, so make that poetry order into the prose order. 韻文の形になっているものを3分に直してみます。 Okay, tasmat he bharata hridstam enam ajnana sambhutam atmanah samsayam jnanasena chitva yogam atishta uttishta. So tasmat means, as I told before, therefore. タスマートというのは、その言いましたが、従って何々ゆえにということです。 Okay, bharata means O bharata. そしてバーラタというのは、バーラタよと言います。 Okay, so bharata, who is bharata here? そしてバーラタと言っていますが、誰のことをバーラタと言っているのでしょうか。 Okay, as you know, bharata means what you say, India. So it is really bharata. インドのことをバーラタと言います。 Okay, here Arjuna is now called in the name of Bharata. そしてここではアルジュナのことをバーラタと呼んでいます。 Okay, so why Krishna is addressing Arjuna as Bharata? なぜクリシュナはアルジュナのことをバーラタと呼びかけたのでしょうか。 Okay, so to remind him that you are the descendant of the great emperor Bharata. それは彼にあなたは偉大な皇帝バーラタの子孫であると思い出させるためです。There are two words, please don't make mistake. Bharata and Bharata. 2つの言葉を混同しないようにしてください。バラタとバーラタです。 Okay, one is long or one is short. 一つは長いですが伸ばしますが、もう一つは短いです。 Okay, Bharata is the person's name. バラタというのは人の名です。 Okay, Bharata is the country, India's name. そしてバーラタというのはインドの国の名です。 Okay, or the descendant of the Bharata is called Bharata. そしてまたは、バラタの子孫の意味でバーラタと言います。 Okay, Bharata was one of the great emperor in the lunar dynasty. バラタというのは、月の王家の偉大な皇帝だった人です。 Okay, he was a great Rajarshi. 彼は偉大な、王仙ラージャリシでした。 Okay, he was so great Rajarshi that the country's name changed according to his name. 彼は大変偉大な王仙だったために彼の名にちなんで国の名前が変わりました。 Okay, so the country become called Bharata because of this great emperor Bharata. 国がバーラタ、インドがバーラタと呼ばれるのはこの偉大な皇帝バラタにちなんでいます。 So people who have not studied about this great Bharata, I suggest you should read more about this Bharata. このバラタについてまだ勉強したことがない方はぜひこれについて、読んでみてください。 Such a great emperor, it is really from his birth, how great he was. 非常に偉大な皇帝で生まれた時から非常に素晴らしいことでした。 Okay, it is said he was the first democratic emperor in this world. 彼は、この世界の、一番最初の、民主主義者と民主主義の王です。 Okay, the democracy was started by him. 民主主義は彼によって始められました。 So usually, the king's son or the descendant become the next king. 通常、王の息子や王の血を継いだ人が次の王につきます。 That is normal. Even today, you can see the king's children become next king. 今日においてもそうですが、王の血筋を引いた人が次の王位につくことになっています。 But Bharata has changed that principle. しかしバラタはその決まりを変えました。 If somebody is greater, whoever is great person will be the
the next emperor. もし、より偉大な者がいれば、それが誰であれ次の皇帝になるべきだと彼は考えました。 Okay, all the people of the country are my children. 国のすべての人は自分の子供同然です。 Okay, if somebody can prove that they are better than my children, so they will become the emperor. だから誰でも私の子供よりも偉大だとそれを証明した人は皇帝になるべきです。 So this point, even his mother opposed. そしてこの点に関して彼のその皇帝の実のお母さんも反対しました。 Okay, everybody opposed, but he said, no, this is what I am going to start the democracy. 皆反対でしたが、しかしこれが民主主義だと彼は言いました。 So here, Krishna is reminding Arjuna, oh Arjuna, you are that descendant of that great Bharata. そしてクリシュナはここでアルジュナに、あなたはその偉大なバラタの子孫ですよと思い出させようとしました。 You can also make effort like that great Rajarshi Bharata. あなたもその偉大な王戦バラタのように努力ができます。 Okay, what you should do? 何をすべきでしょうか。 Okay, Ajnana Sambhutam Atmanaha Samsayam Chitva, having cutting away the doubts which is originating from the ignorance. 無知に由来するその疑念を取り除くことです。 Okay, Ajnana means ignorance. アジュニアナというのは無知です。 Sambhutam means very well born from. サンブータンというのは、確実に、由来する、そこから生じている。 Okay, Samsayam means doubts. サンシャヤンというのは疑いです。 Okay, the doubts were born from the ignorance. 疑いは無知から生まれています。 Okay, Ajnana Sambhutam Samsayam. The doubts were born from the ignorance. 無知は疑いから生まれているとあります。 Okay, Chitva. Chitva means cutting off. チットワというのは、切り落とす、切り去る、 Okay, so having cutting down. 切って、落としてしまう。 Okay, Atmanaha means by yourself. アートマナハというのは、自分自身の。 Okay, so the topic of the Samsaya, the doubt, you can see is continuing from the 39th verse. そしてこの、疑いであるサムシャヤの主題は39節から続いてきています。 Okay, in the 39th verse, Lord started that this topic of the doubts. 39節から主はこの疑いという主題を始めています。 So Lord is explaining that this doubt is the very dangerous things for our progress. そして主はこの疑いというものが私たちの進歩にとって非常に危険であるということを述べています。 So whether it is our material progress or our spiritual progress, this doubt is dangerous thing. 物質的な成長の上でも悟りの上での成長の上でもこの疑いは危険です。 Okay, the one who has doubt, this fellow can neither he can enjoy this world nor can enjoy the other world. この、疑いを持つ人はこの世界も他の世界も楽しむことはできません。 Okay, lokadvaya sukhasya vanchita. This person cannot enjoy this life or cannot enjoy the life after death. この人はその人はこの生も死後の生も楽しむことができないと述べています。 Okay, so here you can understand iha. Iha means here. イハというのは、ここです。 Here means while living in this world is called iha. イハ、ここというのは、この生で生きている間のことをイハと言います。 Okay, what we enjoy in this life, while we are living in this life, what we enjoy, it's called aihika sukha. そして、生きている間に楽しみはアイヒカスカと呼ばれます。 Okay, or also called laukika sukha. またはローキカスカです。 Okay, sukha means happiness. スカは幸せのことです。 The happiness what we enjoy while living in this world, it's called ahika sukha or laukika sukha. この世で私たち
が生きている間に楽しむ幸せのことを愛気化すかや老気化すかと言っています。 And the happiness what we receive after the death, it is called paralaukika sukha. そして死んだ後に得る幸せはパーラローキカスカです。 Okay, paraloka means life after death. パラローカというのは死後の生です。 Okay, so paralaukika sukha means life the happiness what we receive after the death. そしてパーラローキカスカというのは死んだ後に得る幸せです。 Okay, so this person who has a doubt, he doubt, is there really something called life after death? 疑いを持つ人は死んだ後の生なんてものがあるんだろうかと疑います。 The doubting person, it is like a disease. 疑う人、疑い深い人というのは病気にかかっているようなものです。 Okay, so it doubts everything in this life. この生のあらゆるものを疑います。 Okay, can I trust this person? この人は信頼してもいいのだろうか。 Can I really trust to eat this food? この食べ物は、信じていいのだろうか。 Okay, so this is how this person doubt everything in this world. このようにその人はこの世界のあらゆるものを疑います。 And of course, this person has a full of doubt about the life after death. そしてまた死んだ後の生に対しても疑いでいっぱいです。 Of course, this person have no faith upon this scripture at all. そしてまた聖典に対しても信念は全くありません。 Okay, maybe somebody has written this scripture. How can I trust them about this scripture? 誰かがどうせ誰かが書いたものだろうから聖典はどうして信じられようかと考えます。 That's why here is saying that he cannot enjoy this life and he cannot enjoy life after death also. ですからその人はこの生も死んだ後の生も楽しみを得ない、幸せを得ないと言います。 Okay, that's why he's saying Sarva Anarthaka Hetu, the cause of all problems. それがすべての問題の原因です。 Okay, Hetu means cause. ヘイトというのは、原因です。 Okay, Anarthaka means problem. アナルタカというのは問題です。 Sarva means all. サルバはすべての。 Okay, so the doubt is the cause for all problems in our life. 疑いは人生のすべての問題の原因です。 Okay, we remember that, it's the 39th verse. Shraddhavan lavate jnanam tatpara sanyatendriya. In that, here, Shraddha, the faith, gives the happiness in this life, life after death. 39節で学んだ、シュラッタ信念が、死後の生に、その幸せを得る幸せをもたらします。 Okay, I believe there is something called life after death. 私は、死んだ後の生を信じます。 Okay, so by believing, this person somehow or other gets some benefit life after death. 信じることによってその人は、死後の生で何らかの利点を得ます。 Tatparata, the effort, gives the happiness in this very life. タットパラタというのはこの今生きている生において幸せをもたらします。 Okay, the person makes the effort and somehow or other enjoys. その人は努力してそして、楽しみを得ます。 But samsayatma, the doubtful person, loses from both sides. しかし疑い深い人は両方で失ってしまいます。 Okay, then who can destroy these doubts? そうなれば一体誰がその疑いを壊せるでしょうか。 Okay, how can I destroy these doubts which is clouding my heart? 私の心を曇らせてしまうその疑いは一体何だったら破壊できるのでしょうか。 Okay, here Bhashyakara says, Lord, but even also Lord says, Yathartha Jnana, the right wisdom can destroy these doubts. 主は言いますが、それを壊せるのは正しい知恵だと言います。 Okay, now let's look at the Bhashya. バーシャを注釈を見ていきましょう。 Tasmat papishtam ajnana sambhutam. So these two words, papishtam and ajnana sambhutam. パーピシタンとアジュニャーナサンブータンと2つの言葉があります。 Not coming? Anil san, Chamaru san said 5 times. Actually, I can hear 5 times. People can hear. But now it's
Now it's coming. Are you coming? Okay. Tasmat papishtam ajnana sambhutam. So these two words, let's concentrate this point. パーピスタン、アジュニアナサンブータン、2つの言葉に、注目していきましょう。Okay. Papishtam means the most sinful one. パーピスタンというのは、最も罪深いものの意味です。The word papishtam, papi is the sinner. パーピーというのは、罪深い人です。Okay. Papishtam means when you say the most sinner. パーピスタンというときは、最も罪深いものの意味です。The superlative degree for the papi, the sinner. パーピーの最上級がパーピスタンです。 Okay. The most sinful one. 最も罪深いものです。 Okay. So why this is, you said, most sinful one? なぜ最も罪深いものというのでしょうか。 Okay. Because it is born from the ignorance. なぜならば、それは無知から生まれているからです。Ajnana means sinful. アジュニアナが罪深いのです。 Okay. Ajnana sambhutam, born from the ignorance. アジュニアナサンブータンというのは無知から生まれた。 Okay. So here Bhashyakara saying here, Ajnanat avivekad jatam. Ajnana sambhutam is explained here by Bhashyakara as Ajnanat avivekad jatam. アジュニアナサンブータンは注釈者はアジュニアナアビベーカジャータンと説明しています。 Okay. The doubt is the production of the ignorance. 疑いは無知から生まれたものです。 Okay. Aviveka is opposite of viveka. アビベーカというのはビベーカの反対の言葉です。 So viveka we have studied many times, the discrimination, the capacity of discrimination. ビベーカは何度も学んでいますが、識別力のことです。 Okay, Vembechiraku. 辨別知、辨別力のことです。 Okay. And aviveka is without proper understanding. そしてアビベーカというのは正しく理解していないことです。 Okay. Without the power of discrimination. そして辨別力がないことです。 Okay. Now the question comes, where the samsaya, the doubt, resides in us. そして、疑問に思いますが、疑いであるサムシャヤというのは私たちのどこにあるのでしょうか。 Okay. In our personality, where this doubt resides. 私という人格の中で疑いというのはどこにあるのでしょうか。 Okay. Because we have understood this doubt is a very dangerous thing. 疑いが非常に危険なものであるということを私は理解しました。 So we have to catch hold it. それに対してそれを捕まえねばなりません。 Okay. We have to find out where it is. そしてそれがどこにあるかを理解すべきです。 So where it is? それはどこにあるのでしょうか。 Lord says, Hritstam, residing in our very heart. 主はそれはまさに心の中にあると言います。 Okay, so the doubt resides in our heart. 疑いは心にあるものだと言います。 Okay, so for this heart, Hrit is heart, is same as in same root of in English also. この、フルットというのは英語の、ハートと同じ語源を持つものです。 Okay, Bhashyakara explains what is Hrit. フルットというのは何か注釈者は説明します。 Okay, Hridi buddhau sthitam. It is buddhau means inside the intellect. ブッドというのは知性の中にということです。 Okay, sthitam means residing. スティタンというのは、いる、あるということです。 Okay, so heart means it you can say it's like our intellect. この、ハート、心と言っているのは、知性です。 Okay, so it is in our heart. それは私たちの心、ここでは知性にあると言います。 Okay, what we say as the intellect. それを私たちは知性と言っています。 Okay, now how to destroy that doubt which is abiding in our very heart? では私たちの、知性にある疑いはどうやって破壊できるのでしょうか。 Okay, I even don't know where is my heart is there. 私は自分の、心が知性がどこにあるかさえ分かっていません。 Okay, sometimes when you say heart, we always show to our physical heart as our heart. 実際の心臓のあたりが
その心だという考えもあります。 Okay, the doctor does the operation but don't find any heart cave in that. しかし、お医者様はそれを手術しますが、そこに、その私たちが言っている心のようなものは、心の洞窟はありません。 Okay, I can't reach up to my heart to destroy my doubts. 疑いを破壊するためにその心には届きません。 Okay, so then how can I destroy those doubts? そうなれば疑いはどうやったら破壊できるのでしょうか。 Okay, for that, Lord explains here, Jnana Sina Chitva, having cut away by the sword of knowledge. そして主はそれに対して、知識の剣によって、切り取られたと言っています。 You can see here the Jnana Sina. Jnana Sina means Jnana plus Asina become Jnana Sina. ジュニアーナとアーシーナがつながってジュニアーナアーシーナになっています。 Okay, Jnana means wisdom. ジュニアーナは知恵です。 Okay, or knowledge. または知識です。 Asina means sword. アーシーナというのは刀剣です。 Okay, or what do you say, the knife. それは、刀です。 Okay, knife is 剣、 cutting the knife. 包丁包丁です。 Okay, so it is normally what we say. We don't say asina. We always say it's a khadga. それは、通常は、アーシーナと言わずカドガと言っています。 Okay, so usually word is khadga, not asina. 通常の言葉で、それはカドガと言われ、アーシーナとは言っていません。 Okay, so here the wisdom is compared to the sword or a knife. ここで、知恵がその剣や、刀や包丁に例えられています。 Through which these doubts gets cut off. それによって疑いが切り取られるものです。 Okay, but what is this jnana? しかし、その知恵というのは、ジュニアーナというのは何でしょうか。 Okay, we have been hearing this wisdom, but what exactly this wisdom is? 知恵と私たちは常に聞いていますが、それは一体どんなものでしょうか。 Okay, here Acharya gives the most beautiful definition of the wisdom. これで、注釈者は、この知恵に対して、一番素晴らしい定義をしています。 Okay, so far we have never heard the definition of wisdom as beautiful as here Acharya gives here. ここで注釈者が言っている以上の知恵の、定義というのはこれまで聞いたことがありません。 Okay, what is the definition of wisdom? 知恵の定義、どんなものでしょうか。 Okay, he's saying, Shoka mohadi dosha haram samyak darshanam jnanam. So, wisdom is the right vision. 知恵は正しい見方です。 Okay, samyak darshana means the correct vision. 三脈ダルシャナというのは、正しい視野のことです。 Okay, if you see Lord Shiva, he has the third eyes. シバ神は第三の目を持っています。 If you look at the photograph of Lord Shiva, you can see there is a third eyes near his forehead. シバ神の姿を見れば、眉間のあたりに第三の目を持っています。 Okay, everybody is having two eyes, but Shiva is having the third eyes. みんなには目は2つですが、しかしシバ神は3番目の目を持っています。 And the third eye is called the wisdom eyes. その第3の目は知恵の目と呼ばれます。 Okay, so the two eyes we don't see the right vision. 2つの目では私たちは正しい見方で見ることはできません。 Okay, through these two eyes we see what this magic of the Maya is showing to us. 2つの目で私たちが見るのは、マーヤが私たちに見せる魔術です。 Not what we want to see, but what this Maya is showing us. 私たちが見たいものではなく、マーヤが私たちに見せるものを私たちは見ます。 But through the third eyes, this is the wisdom eyes, we see the right things. しかし、第3の目、知恵の目を通じて私たちは正しいものを見ます。 Okay, so the jnana is the right vision of our life. この、ジュニアな知恵というのは私たちの生において正しい、見方のことです。 Okay, but by that right vision, what happens? しかしその、正しい視野によって私たちは何を見るでしょうか。 Okay, saying Shoka mohadi dosha haram.
So dosha means defects. 動者というのは欠陥のことです。 Okay, so the defects, which are the defects? 欠陥と言っているのは何のことでしょう Okay, か。 shoka mohadi. それは消化モーハーディです。 Okay, so hara means eliminator. ハラというのは、それを追いやるものです。 Okay, destroyer. 破壊するものです。 You can see Lord Vishnu is called Hari ビシュヌ神はハリと呼ばれます。 or Shiva is called Hara. そしてシワ神はハラです。 Okay, particularly Shiva is called Hara because he destroys. シワ神はハラと呼ばれるのは破壊するからです。 Okay, so the destroyers of what he destroying? 破壊します。何を破壊するのでしょうか。 Okay, all the defects in us. 私たちの内にある欠陥をです。 Okay, which are the defects in us? 私たちの中の欠陥というのは何のことでしょう Okay, か。 shoka moha adi. それは消化モーハーディです。 Okay, shoka means sorrow. 消化は悲しみです。 Moha means delusion. モーハは名門です。 Okay, adi means there are still some more are there. アーディというのはまだあるのですが、などなどというので Okay, す。 or you can say there are two groups of defects in us. または私たちの内にある2種類の欠陥と言えます。 Okay, the two groups of the defects are there in our heart. 私たちの心には2種類の欠陥があります。 One is called Shoka group and second is called the Moha group. 一つは消化という種類、二つ目はモーハという種類です。 As I told you, Shoka means sorrow. 消化というのは悲しみです。 Okay, sorrow group. 悲しみの種類です。 Okay, which are the sorrow groups? 悲しみの種類はどの分類 Okay, でしょうか。 the second is Bhaya. Bhaya means fear. 2番目はバヤ、恐れです。 Okay, always we are afraid of something. いつも私たちは何かを恐れています。 Every day we are afraid of something. 私たちは毎日何かを恐れます。 Okay, maybe I will die. 死んでしまうかもしれません。 Maybe there will be earthquake. 地震が起きるかもしれない。 Maybe Corona will take my life. コロナで死んでしまうかもしれない。 So constant fear is there within us. このような恐れがずっと私たちの中にあります。 Or Soka, the sorrow continuously is there throughout the life. この消化はずっと私たちの人生で続いていきます。 Or the shyness. または羞恥心です。 Okay, so these are the Shoka group, the sorrow groups. これらが消化の種類で悲しみの分類のもので The す。 second is Moha group. そして2番目の種類はモーハの種類です。 Okay, which are the Moha groups? モーハの種類に分けられるのは何でしょうか。 We have studied before the 6 enemies. Remember the 6 enemies which we have studied before. 前に勉強したことがある6つの敵を覚えているでしょうか。 Okay, one is called Kama, the desire or the lust. 一つは、カーマですが、それは欲望や欲情の意味です。 Okay, so the lust is the representation of the desire. この、欲情というのは、欲望を代表するものです。 Okay, so that is the first one. それが第一に来ます。 Then the Krodha, the anger. そして次は、怒りであるクローダです。 Okay, when the desire is not fulfilled, we get angry. 欲望が満たされないと私たちは怒ります。 Okay, then Lobha, the greediness. そしてローバ、貪欲さがあります。 Okay, then Moha, the delusion. そしてモーハ、名門があります。 Then Mada, the pride. まだ傲慢があります。 Okay, then Mascharya, the jealousy. そしてマースチャリア、嫉妬があります。 Okay, these are the defects that remains in our heart. これらが私たちの心にある欠陥です。 Okay, so many enemies. They are also called defects, and they are also called enemies. これらは、欠陥ですが、また敵とも呼ばれます。 Okay, these enemies they fill up all the space of my heart. そしてこれらの敵が私の心の空間をすべて埋めてしまいます。 So my heart, my pure heart, is got dirty by these enemies. 私の純粋な心がこれらの敵で汚れてしまいます。 Okay, so the right wisdom is like the sword which cuts up all these defects. これらの、その正しい知恵というのはこれらの欠陥を、切り取る、剣として機能します。 Okay, the right wisdom gets into the heart and cuts off
all these defects. これらのこの正しい知恵というのは心に入ってこれらの欠陥を切り去ります。 Okay, for that Acharya says, Jnanam tad eva asihi khadgaha. The wisdom is the sword. そのために注釈者は知恵は剣であると述べます。 Okay, tena jnanasina atmana swasya atma vishayat sansayasya. Here the word atmana is the last word of the first line, you can see. 1行目の最後の言葉であるアートマナハという言葉を見てください。 Okay, you can see the last word of the first line. 1行目の最後の言葉です。 Okay, atmanaha. It means myself. アートマナハというのは自分自身という意味です。 Okay, oneself. 自らの。 Okay, it is my doubt and I have to clear my doubt. それは私の疑いなので、私は私の疑いを、取り除くべきです。 This is a very technical point here. これは少し、得意な技術的な点です。 Okay, it is my doubt, so I have to clarify by myself. それは私自身の疑いなので、私自身で、それを、取り除くべきです。 The doubt is about myself. 疑いというのは私自身に関してです。 Okay, Bhashyakara very beautifully explains this point. バーシャカーラは注釈者はこの点を非常によく説明してい Okay, ます。 nahi parasya samsayaha. This is not concerned with the other's doubt. これは他者の疑いのことではないと言います。 Okay, so my doubt I have to clarify by doing the manana nididhyasana. 私は私自身の疑いをマナナやニディリヤーサナによって取り除くべきです。 Okay, so you can think the normal aparavidya, the day-to-day knowledge, we clarify. If somebody asks, you can clarify, or if you have a doubt, somebody can clarify. 日常の知識に関する疑問であれば、誰か他の人が、明確にそれを、その疑いを取り払うことができます。 Okay, I don't know whether I should go to left or right. Can you explain me? 私は右に行くか左に行くかわからないので、どうぞ教えてください。 Somebody can explain me, okay, go left side and you will reach. そういえば誰かが左に行けばよいと言って、そして左に行けばそこに着くと教えてくれます。 So the aparavidya doubts are clarified by somebody else. そのように、アパラビッティアの疑問であれば誰かによって教えられて取り除けます。 But paravidya doubts, one has to clarify by oneself. しかしパラビッティアの疑いというのは自ら明確にせねばなりません。 That means one has to realize by oneself, それはつまり自身で自身のことを悟るということです。 not by some other person. 誰か他の人によってではありません。 Okay, each one has to realize by himself or herself. それぞれが彼自身、彼女自身で明確にすべきです。 Okay, somebody cannot do for others. 誰かが誰かのためにはできません。 Okay, so to clarify this point, Lord has specifically used here Atmanaha. この点を明確にするために主はそれを、アートマナハという言葉を使っています。 Okay, Atmanaha means by oneself or by own. アートマナハというのは、自身でまたは自身のという意味です。 Okay, now you can see next point of Bhashyakara says. そして次に、バーシャカーラが言っている点を見てみましょう。 Okay, Chitva ena sansayam swavinasa hetubhutam yoga atishta. After destroying these doubts, you should take up to the yoga. 疑いを破壊した後、ヨガを始めるべきであると述べています。 Okay, as I told you, samsaya means doubt. サムシャヤというのは疑いです。 Okay, so what this doubt is doing in us? その疑い、サムシャヤというのは私たちの中で何をするでしょうか。 Okay, what is the problem? Why are you talking about the doubts? I have many doubts. So what is the problem of this doubt? 私にはたくさん、疑問が疑いがあります。その問題は何でしょうか。 Okay, life is full of doubts. 人生というのは疑いが多いものです。 Okay, if one doubt is there,
So what is so problem in that? 一つ二つ疑いがあったら人生で何が問題でしょうか。 Okay, why you are giving so much of 3, 4 slokas you are explaining about the doubts? What is what is dangerous in that? なぜ、3つ4つも施設を使ってこの疑いというものが危険だと取り除けとそんなに言うのでしょうか。 Okay, here Bhashyakara is saying Swa Vinasha Hetu Bhutam. See the words here. Swa Vinasha Hetu Bhutam, which is the cause of one's own destruction. それは、自らの破壊の原因だと述べられています。 Okay, here to understand Swa. Swa means one's own. スワというのは自らのです。 Okay, Vinasha means destruction. ビナーシャというのは破壊です。 Okay, Hetu Bhutam, the primary cause. ヘイトブータンというのは主要な原因の意味です。 Okay, this doubt is the primary cause of one's own destruction. この疑いというのは自らの破壊の主要な原因となるものです。 Okay, one gets destroyed by one's own doubts. 自分は自分の持つ疑問の疑いのために破壊されます。 Okay, that's why, so you should destroy this doubt, and then you should be stand up for the yoga. ですからこの疑いは壊して、そしてヨガを始めるべきだと述べます。 Okay, which yoga? どのヨガでしょうか。 Okay, Bhashyakara says, Samyak Darshana Upaya Karma Anushtanam. Take out to the Karma Yoga. そして注釈者はそれはカルマヨガのことだと述べます。 And that karma yoga, which will lead towards the enlightenment. そしてそのカルマヨガが悟りへと導くと述べます。 Okay, Uttishtha Idanim Yuddhaya. Now stand up for the battle. 今、戦いのために立ち上がれと述べます。 Okay, Idanim is now. イダーニンというのは今です。Uttishtha means so prepare for. ウッティシタというのは、準備せよ。 Okay, Ut plus Tishta means stand up. ウットとティシタが合わさって立ち上がれということ Okay, です。 stand up for what? 何に立ち上がるんでしょうか。 Okay, Yuddhaya for the battle. ユッターヤ、戦いにです。 Okay, battle, as I told you, since Arjuna was a Kshatriya, for him the battle was advised. アルジュナは、武人だったので、クシャトリアだったので、この戦いが、戦うべきだと言われました。 Okay, because he has whole of his life he has prepared for the battle. 彼は生涯をかけて、全生涯をかけてこの戦争に準備をしました。 So there will be no meaning if he doesn't fight. ですから戦わなければ意味がなくなってしまいます。 Okay, of course, not fighting for the fun. もちろんそれは楽しむために戦うのではないですが、 So he has to fight for dharma. 戦うのはダルマのためにです。 Okay, for protecting the country, 国を守るためにです。 to protecting the society. また社会を守るためです。 Okay, but for us, living the life itself is a big battle. しかし私たちにとっては人生を生きることそのものが大戦争です。 Okay, every moment we have to face the fight in our life. 毎週私たちは戦いに直面します。 Okay, so this is the what you call the general meaning of this verse. これが、この、施設の、大まかな意味です。 Okay, since the topic is little bit difficult, maybe in the next class also we will study little bit more detail. この主題は少し、難しいので、次のピーターのクラスでもう少し詳細を学べればと思っています。 Okay, we will study little bit about this verse, and also we'll go to the next fifth chapter. この施設を少し学んだ後、第5章にも入っていければと思っています。 Okay, we have few minutes left out, so we can ask questions upon this topic what we have studied. まだ時間が少しありますので、今日学んだ主題に関してご質問を受け付けたいと思います。 Okay, so
来てない。ジャマルさん。チャマルさんどうぞ。すいません、聞こえていらっしゃいますでしょうか。はい。はい、すいません。先ほど先生はパーピスタンアジニアーナということで、パーピスタン最も罪深いものっていう説明がありまして、そのパーピスタンは最上級の罪深いで、それは無知から生まれているものっていうふうにお伺いしました。で、この点についてなんですけど、これまで先生のとこから習ってきた時に、ベーダはキリスト教みたいに私たちは罪深いものですとか、罪から生まれたとか、そういう説明はしませんっていうことが多かったんですね。で、これまた別の経験から見てると思うんですけど、どういった観点からこのような説明になってるんでしょうか。Okay, here Papa means, so it is not the religious sin, but all the evil action what we do is called Papa. ここで、パーパ、罪と言っているのは、宗教的な意味ではなく、私たちが行う、誤った行い、それを言っています。Okay, of course, in Christianity, the sin has a very religious meaning, but here it is not that religious meaning, but it is the evil action is called Papa. もちろんキリスト教で罪といえばそれは宗教的な意味も大きいですが、しかしここでは、パーパ、罪というのは誤った行為のことです。So you may not take it as a sin, but you can say as a evil action. ですからそれは罪としてではなく、誤った行為、否定的な行為として理解できます。Okay, because of this ignorance, so we do many evil action in our life. 無知が原因で私たちは多くの否定的行為を行います。And the doubt generates because of this ignorance. そして無知のために疑いが生まれます。And that is the cause for all our evil action in our rest of our life. そしてそれが私たちの人生における誤った行為の原因となります。You can see many people that one life is destroyed by some doubts. 多くの人の人生がその疑いの一つ一つでその滅ぶのを見ると思います。One full life has been spoiled because of these doubts. 人生すべてが疑いによって滅びます。I don't believe in God. 私は神は信じません。I don't believe in Atma. 私はアートマーは信じません。You don't believe in Atma means you don't believe in yourself. アートマーを信じないというのは自身を信じないということです。Okay, if you say I don't believe in ghost, then it's okay. お化けは信じないというのは構いません。 But if you don't believe, I don't believe in Atma means you don't believe in yourself. しかし、アートマンは信じないというのは自身を信じないということです。 Okay, if you don't believe in yourself, then your life is gone, meaning is gone. もし自身を信じなければ人生が終わりです。 Okay, so this is a full lifespan is destroyed. The human life is very precious life. It has been destroyed. このように人間の貴重な生がすべて破壊されます。 Okay, so this is how it's called the papishta, means the most sinful one. それがパーピシタ、最も罪深いものと呼ばれている人です。 It is not the person. It is not the person we are talking about. We are talking about the action which it is what you call made by the ignorance. それは誰か特定の人のことではなく、無知によって行われる行為のことを言っています。 Okay, understand this point? この点はいいでしょうか。 Okay. はい、あくまでその行為のことをピンポイントしているので、概念的なものではなくて、その人っていうか自分のことだっていう意味ですね、これね。So it is not the third person we are talking about here. それは誰かの別の人のことではありません。 Okay, all topics what Gita Upanishad is teaching, it's everything to do with myself. ギータ、ウパニシャットの主題はすべて自分自身のことです。 Okay, so we are not talking about any third person, but we are talking about I myself. 誰か
ことを主題にしています。 Okay. ありがとうございます。はい、養護士さん。はい、じゃあ大越さんお願いします。はい、すいません。お願いします。カルマヨーガについてなんですけども、結果を期待しない行為ということで、結果を期待しなければ何をやっても良いのでしょうか。それとも神を喜ばせるための行為ということなので、やることはもう決まってくるんでしょうか。良いことしかできない結果になるのでしょうか。Okay. Any action you want to do, you can do. 自分がしたいどんな行為でもしても構わないのです。 The beauty is that you can do any action without the ego, the action will be perfect. 素晴らしいのはどんな行為でもそこにエゴがなければ行う行為が完璧になるということです。 Okay. The presence of the ego, it destroys the action. エゴの存在が行為をダメにしてしまいます。 Okay. But if there is no ego is there, any action you do, that become the perfect action. しかしエゴがなければどんな行為であってさえそれは完全な行為となります。 Okay. You know the beautiful thing is in Ramayana, Rama is telling to Bharata. ラーマーヤナでラーマはバラタに言っています。 Okay. Bharata says, so I am not supposed to become the king, you are supposed to be the king. バラタが言っているのは私は王になるべきではない。ラーマあなたが王になるべきです。 So you are my elder brother and you are the one having the much full of knowledge, so you are supposed to be the king. あなたは私の兄で知識が豊富だからあなたが王になるべきです。 Okay. Is it correct? カルマヨシャか。 Okay. But because of the mistake of my mother, so I have to become the king. しかし、私の母の間違いにより私が王になることになりました。 Okay. What I should do? どうすればいいでしょうか。 Okay. For that, Rama is explaining Bharata. それに対してラーマはバラタに説明しました。 Bharata, whatever you do, so everything become the perfect action. バラタ、お前が行うことが何であれ、それは完璧な行為になります。 Okay. Why? なぜでしょうか。 Because I know you very well that you don't have any ego at all. なぜならば私にはよく分かっているが、バラタよ、お前にはエゴが全くないからです。 Okay. Because you don't have any ego, so all your action is perfect action. エゴがないからあなたが行う行為は完璧な、どれも完璧な行為になります。 Okay. So that's why when ego is not there, the action becomes perfect naturally. エゴがないと行為は自然と完全なものとなります。 So the action, you don't have to choose the action. 行為を選ぶ必要がなくなります。 Okay. If ego is not there, any action you do, that action becomes the perfect action. エゴがない場合、どんな行為を行ってもそれは完璧となります。 Because you will not choose any wrong action. なぜならば自分が誤った行為を選ばないからです。 Okay. I will kill that person. 私はあの人を殺します。 How can you kill somebody if there is no ego? もしエゴがなければ誰のことを殺せるでしょうか。 Okay, destroying somebody, killing somebody, making somebody wrong. So all happens because of the presence of the ego. 誰かを殺したり、何か悪意のことをしたり、そういった貶めたり、そういったことは全てエゴが行うことです。 Okay, so if ego is not there, any action you do, that action become perfect action. エゴがなければどんな行為を行ったとしてもそれは完璧な行為です。 And that will be categorized as karma yoga. そしてそれがカルマヨーガに分類されます。 Okay, 小栗さん、わかりました。わかりました。ありがとうございます。はい。Okay. そう。じゃあ私質問していいですか、すいません、中垣ですけれども、
自分がそのパラビッティアの知識が自分でそのなんていうか疑いが取れないとっていうお話だったんですけれども、疑いが取れるにしても誤った理解をしている可能性があると思うんですよね。例えば私が死ぬのが怖いっていう恐れがあるんじゃないですか。その恐れを自分自身で取り除くのに、例えばサンサーラがあって次もまた生があるよって理解してそれを信じ込んじゃってる人と、そうじゃなくて私自身がその永遠であるから死ぬのは死というものは来ないっていう、ちゃんとその理解している人っていう、いろいろ違いがあると思うんですけど、どういう理解であっても自分自身で疑いが取れれば大丈夫なんですか？ Again here that I will die, this is also the doubt of the ego. 私は死ぬというのもエゴの疑いです。Okay, so if you throw the ego, then the doubt destroys. エゴを捨て去れば疑いが破壊されます。Okay, so the knowledge, if you enter the knowledge, then the doubt eliminates. 知識に入れば疑いが取り除かれます。Okay, any doubt what comes, you can see it is the outcome of the ego. どんな疑いであってもそれはエゴから生まれたものです。Okay, ego propels these doubts. エゴが疑いをもたらします。 Okay, あともう一回なんだっけ？愛子が疑いを私ですか？うんそのエゴのその疑いを取り除くのは自分自身ですけど、それが間違ったそのビッティアので取れてしまった場合ってそれも OK なんですかっていう。See that for that, what you need to do? それに対して、何をすべきでしょうか。 Okay, for that you need to do three things. それに対して3つのことをすべきです。 So one is called Shravana, listening or reading the scriptures. 一つはシュラバナ、それは聖典を聞くまたは読むことです。 Okay, by listening to the scripture, you know the perfect knowledge what you need. 聖典を読むことによって自分が必要な完璧な知識が理解できます。 Okay, second is called Manana, the meditation. そして2番目はマナナ、瞑想です。 Okay, what you study scripture about yourself, that you meditate by yourself. 聖典で学んだ自らのことを自らによって瞑想してみます。 Okay, third is called Nididhyasana, you realize by yourself. そして3番目はニディディアーサナですが、自ら悟ることです。 So the Sravana, Manana, Nididhyasana, listening and studying of the scripture, meditating upon the topics of scriptures, and realizing the topics of the scripture. So by this, the doubt gets eliminated. この3つのこと、シュラバナ、マナナ、ニディディアーサナ、聖典を聞いたり学んだりすること、そして聖典の主題で学んだ聖典の主題を瞑想すること、そしてそれを悟ることによってその疑いが消されます。 Okay, so here the Lord says here it has to be done by oneself, not by somebody else. そして主は言っていますが、それは自ら行われるべきことであり、誰かによって行われるべきことではありません。Now, why Lord said here the Atmana by oneself? なぜ、主は、その自らとアートマナハと言っているんでしょうか。 Because here this is an important point. You can let us understand this point. この点を理解してみます。 Okay, because sometimes some yajna can be performed by somebody else for me. 時にあるヤジニャは誰か別の人によって私のために行われます。 Okay, some rituals, if I cannot do, somebody can do for me. 何かの儀礼をもし自分が自身で行うことができなければ、誰か別の人が自分のために行うということは可能です。 My close relationship person can do for me. 私の近い関係の人が私のためにしてくれます。 Children can do, 例えば子供が代わりにしてくれます。 brothers can do, 兄弟がしてくれ or ます。 father and mother can do. または父母がしてくれます。 Okay, or even the priest can do for myself. または僧侶でさえ私のためにするということができます。 Okay, so this is how the yajna can be performed by
another person for myself. このように、ヤジニャというのは、別の人が私のためにするということはできます。 But this particular taking away realization, the enlightenment, it cannot be done by a second person for somebody else. しかしこのその悟りというものは誰か別の人が誰か他の人に対してすることはできません。 One has to realize by oneself. 自分自身で悟ることが必要です。 Okay, somebody can teach, but the realization has to be done by myself. 別の人は教えることはできますが、悟り自体は自身で行うべきものです。 Okay, understand this point? と言います。 Okay. Two questions are there. Chamaru-san asking. チャマルさんいけますか？チャマルさん。はいはいはい、簡単な話なんですが、すいません。ですね、カルマヨガのところの先生がおっしゃったのは、行為の結果に期待をしないで宇宙の主のために行うことってお伺いしたんですけど、例えば時に人間がある人から何か先にいただいて、親切にしてもらったとかそういうことでお返しとして何かしようって思ってしまうことあると思うんですけど、それはその人に対してっていうふうにもう考えちゃった時点でもうこれはカルマになっちゃいますか？その人に対しての お返しも宇宙の主って思った方がいいってことでしょうか？ Everything you see, even that person who does for you, so we say that person also is the representation of the Lord. 誰かが自分のために何かをしてくださったとしても、その人もその主の主を代表して代わりの人だと考えることができます。 Anyway, if I received from something for somebody and I return without expecting, 私は誰かから何かを受け取りましたが、それは期待していませんでした。 okay, so see, I am returning to that person, but I don't expect something else again from that person. 私はその人にお返しをしますが、しかし再び何かその人から何かを得ることを期待しません。 See, I received from that person something, 私はある人から何かを受け取りました。 and I am returning that in a different manner. そしてそれをまた別の形で返しました。 But I don't expect, okay, if I do again from a better way, and that person will give me more better way. しかし、それをより良い形で返したらもっといい形で返ってくると考えません。 So this is the no expectation at all. そのようにそこには期待は全くありません。 Okay, so like sometimes we know like people invite me to do some yajna. 時折、人々が神田先生のことを、祭祀のために、ヤジナのために呼ぶことがあります。 Okay, so sometimes they invite for some puja そして何か、礼拝の儀式のために呼ぶことがあります。 and ask how much money we have to pay for that. そしてそうやって呼ばれて、先生お礼としておいくらお渡しすればいいですかと言われます。 Okay, so what money you are going to give to me? 一体どんなお金を私にくださろうというのでしょうか。 Okay, you are inviting me for the puja. あなたは私をプージャのために招待しました。 Okay, so you are giving me an opportunity to worship the Lord of the universe. 私に全世界の主を敬う機会を与えてくれました。 Okay, I should give to you, not you should give me something. あなたがお礼に何かをくれるどころか、私の方から何かを差し上げるべきです。 So I don't expect even a single penny from anybody by doing the puja or the yajna. 私はプージャやヤジナを行うことによって誰からも1円も欲しくありません。 Okay, so I never expect even one penny from anybody I am doing puja or yajna. 私はプージャやヤジナを行うことによって誰からも1円もらおうと期待したことはありません。 Okay, every day I am teaching for more than 30 years. 毎日私は30年以上教え続けてきています。 But I never expected one penny from anybody. しかし誰からも1円さえもらおうと思ったことはありません。 Okay, and if sometimes people give unasked, so we use for the different purpose. そして聞か
そうやって願わなくても時折誰かが何かくださるので、それは何か別の有用な目的に使います。 Okay, we use for constructing the temple. 例えばお寺を建てるなどの目的です。 Okay, for maintenance of the temple. またはお寺を維持していくための費用などにです。 For different kinds of dharma. または別の形でのダルマを行うための費用としてで Okay, す。 not utilizing for self things. 自分の目的のためには使いません。 Okay, this is called the karma yoga, doing any action without expecting anything. それがカルマヨーガで何ら期待することなく行うことです。 Okay, the next person is there. That's last one, Anil-san. Okay, we can now is already time. So next class we will Okay, continue. I'll keep this also. Okay, sorry that we will continue the next class. The time is off. So we will chant the last Purnavadam mantra. すいません。ちょっとその質問はまた次のクラスに取っておいていただいて、最後のプールナマダムのマントラを唱えます。Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vasishyate Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om. Thank you very much.